An sgìre seo àlainn, nach eil? Tha fios gu bheil lorg agad air am facal gleann no dal airson àite mar seo, ach tha facal eile ann airson gleann farsaing am measg bheanntan, tric le talamh ionaltraidh. Bithear a' cleachdadh am facal srath, strath, srath. Ach chan e srath sabhail, the likes of, sabhail, srath sam bith eile a tha seo. Chì cuid fàsach fiadhaich, ach tha làrach iomadh linn an seo. Sna creagan chithear sgròban Linn na Deighe, Ice Age striations, sgròban Linn na Deighe. Oh, agus fon àite, under the turf, fon àite, tha structaran dìomhair bho Linn an Iarainn. Uaimh talmhainn, a man-made cave. Uaimh talmhainn. Chuir an cruinn-eòlaiche Ròmanach Ptolemy ainm na h-aibhne seo ann an clò sa chlàr ainmeil aigesan. B' e Nabaros a bh' air an uair sin, agus an-diugh tha an t-ainm sin air an sgìre air fad. Srath Naibhir, Strathnaver, Srath Naibhir, no Srath Nabhair, mar a ghabhadh muinntir na sgìre air. Do mhòran tha ainm an àite seo air a dhlùth-cheangal ri cràdh eachdraidheil. Bha na fuadaichean cianail duilich anns gach àite, ach gu sònraichte an seo ann an Dùthaich MhicAoidh, Mackay Country, Dùthaich MhicAoidh. Bha Diùc Chataibh, the Duke of Sutherland, Diùc Chataibh, agus cuid de a luchd-obrach gu sònraichte oillteil nan dol-a-mach. Tha Catrìona NicLeòid a' fuireach san tràth agus mion-eòlach air eachdraidh na sgìre. Cò ris a bha an àite seo coltach ro na fuadaichean? Aig an àm sin bha 's dòcha 2,000 duine a bha a' fuireach san t-srath seo. 'S gann gun creid thu e, agus tha e duilich dhòmhsa a bhith a' smaoineachadh cò ris a bha e coltach. Ach bailtean beaga, 's dòcha 50 eadar Ceann an Locha is shìos an abhainn. Nise, innis dhomh mun àite anns a bheil sinn nar seasamh, baile fuadaichte Rosail. B' e Rosail aon de na bailtean as motha a bh' ann, 70 duine a bha a' fuireach ann. Chì thu na tobhtaichean dha na taighean fada ann fhathast. B' ann à Rosail a bha Dòmhnall MacLeòid, bha e na chlachair. Thòisich e a' sgrìobhadh dhan a' Edinburgh Chronicles, gun ainm, air mar a bha a' tachairt aig an àm, agus an uair sin chaidh e a-null a Chanada agus rinn e an leabhar Gloomy Memories, a tha mar teisteanas dha na Gàidheil air na sgrios a thachair an seo. Innis dhomh mun a' bhàillidh Patrick Sellar aig an robh uallach airson na daoine fhuadach. Bha Patrick Sellar gu math mì-ainmeil airson iomadh adhbhar, 's ann à sgìre Mhoireibh a bha e, agus thàinig e seo airson a bhith a' dèanamh obair airson Baindeadh Chataibh, agus rinn e ann an dòigh a bha gu math borb is cruaidh, cha robh e co-fhaireachdainn idir aige ris na daoine a bha a' fuireach an seo. Agus ciamar a tha an sgìre san là an-diugh, ma-thà? Tha e fhathast gu math sàmhach. On chaidh a ruagadh o chionn 200 bliadhna, cha robh duine a' fuireach ann an Rosail fhèin, agus ann an Srath Nabhair chan eil ach 's dòcha 50 duine. Agus ann an Rosail tha planaichean ann a' choimhearsnachd an àite seo a cheannach. Seòrsa Forestry Trust, agus 's dòcha gum bi Rosail aig na daoine fhèin mu dheireadh thall. 'S dòcha gun cluinn sinn guthan agus ceòl an seo a-rithist uaireigin. 'S dòcha gun cluinn. Bidh mi daonnan a' faireachdainn gu math socair faisg air tobhtaichean. An seo, tha ballachan còmhdaichte le crotal, lichen, crotal. Feannagan làn luachair, rushes, luachair, ann an àite air an robh daoine gu cùramach a' cumail rian. Ach dh'fhaodadh gum bi daoine a' tilleadh gu Rosail. Tha sin gam fhàgail dòchasach mu dè bhios romham an ath thuras a thadhlas mi. Mus fhalbh mi à seo, beagan a bharrachd fiosrachaidh mun a' bhaile fhèin. Tha an t-ainm àite Rosail a' tighinn bhon t-seann Lochlannais Hross Völlur, a' ciallachadh achadh ionaltraidh eich. A rèir choltais, bha an seòrsa feur a bha seo a' dèanamh cron air crodh, ach bha e a' freagairt air, it suited, a' freagairt air eich. Aye, bha mi riamh a' smaoineachadh orm fhèin mar àigeach. Joy, dh'fhaodainn a bhith a' suidhe an seo a' cnàmh na cìre, chewing the cud, a' cnàmh na cìre airson greis.